Topa nasempa Moses a sih khit ciangin Moses huhpa Nun tapa Joshua tungah Topa in, "Ka nasempa Moses si ta hi. Tua ahih ciangin tu-in amaute Israel-te tunga ka piak ding gamah pai dingin Jordan gun galkah dingin nang le hih mite khempeuh kithawi un. Mosi tungah ka ciamsa bangin na sikna mun peuhpeuh nang kong pia ding hi. Na gam ding uh sehnel gam pan Lebanon, gun lianpi Euphrates, Hitte gam sung khempeuh pan nitumna lamah tuipi lian dong hi ding hi. Na nuntak sung teng nang langkhatah kuamah a pang zo kei ding hi. Mosi ka ompih bangin nang kong ompih ding hi. Nang kong nusia kei ding a, kong taisan ngei kei ding hi. Hih mite in a luah dingun amaute piak dinga a pute uh tungah ka ciamsa gamah amaute makaih ding na hih manin hat inla hang in. Hat inla hang mahmah in. Ka nasempa Moses in nang hong piak thukham khempeuh limtakin mang in. Na paina peuhah na gualzawh theih nadingin veilam ahi a, taklam ahi zongin pialsan kei in. Hih thukham laibu sunga kigelh khempeuh limtaka na sep theih nadingin na kam tawh kilawisak kei inla, sun le zanin ngaihsunsun in. Tua hileh na daupai-in na lawhcing ding hi. Thu hong pia khin hi lo ka hi hiam? Hat inla hang in, lauthawng kei in. Na paina peuhah Topa note Pasian in hong ompih ding ahih manin lungkia kei in, a ci hi. Tua ciangin Joshua in uliante thu pia a, "Giahphual tengah pai unla, na lam an ding uh kiging un. Tuni-a kipan ni thum sungin Topa note Pasian in na neih dingun hong piak ding gamah hih lai pan Jordan gal ah kahin na paita ding uh hi, ci un," ci-in a sawl hi. Ahi hangin Joshua in Reubente, Gadte, Manasseh beh a langte tungah, "Topa nasempa Moses in note tungah hong thupiak, Topa note Pasian in a tawlngakna hong pia-in hih gam hong ngahsak ding hi, a cih phawk un. Na zite, na tate uh le na ganhonte uh Moses hong piaksa Jordan nisuahna lamah om ding uh a, ahi hangin na galkap mite uh galhiam tawisa in na sanggamte uh mai-ah galkah ding uh hi. Topa in note tawlngakna hong piak bangin amaute tawlngakna pia a, Topa note Pasian in na sanggamte uh neih dingin a piak ding gam amaute in zong a lak khit matengun amaute na huh ding uh hi. Tua khit ciangin na ciah kik ding uh a, Topa nasempa Moses in hong piaksa Jordan nisuahna lam, nomau neihsa nisuahna lam pangteng na luah ding uh hi, a ci hi. Tua ciangin amaute in, "Nong thupiak peuhpeuh ka sem ding uh a, nong sawlna peuhpeuh ah ka pai ding uh hi. Moses thu khempeuh ka man bang tektek un nang thu kong mang ding uh hi. Topa na Pasian in Moses a ompih bangin nang zong hong ompih ta peuh hen. Na kammal a lehdo peuhmah le na thupiak mang lo a, na thupiak dingte a mang lo peuhmah kithat ding hi. Hat inla hang in," ci-in a dawng uh hi.